Mbok ajak makejang. Jani Luh suba ada di ajeng Ida Sasuhunan, matur-matur, Luh. Inggih, Sang Suhun, Patih. Inggih, durusang mawacana, Ratu sampun sami nampek sisian Palungguh. Mariwus ngaringa saudaran sisia para sami. Sisia-sisia para sama ané pasraman. Mangké boma kita lumaku marikanang Kediri Raja. Rukaken jagat Kediri Raja. Pejahaken sira Mpu Siwa Gandha. Nah, jani ada baos Ida Sasuhunan. Kema Luh jani ka jagat Kediri Raja, uwuga jagat Kediriné, tur jeg matiang ya Mpu Siwa Gandha. Ajian pangliakané bang itu to patut-patut inoya. Oh, ajian pangliakan wangkas candi api. Pangliakan Wekadawa, Jaka Tunggal, Pitik Bekil, makejang gelaran tu sisia. Nah, jani apa yén gelaré suba pelajin, Luh? Jani suba pamacina pangubaktin, Luh, é? Men kéngkén, Luh? Makanya berapa gitu? Tinut satinut warah lawan ibu. Ngiring apa sing, orang? Inggih, ada ngiring. Sisia prasama. Wantah sairingipun Ratu, sisia makasami. Sing kompak sisian mémé. Ibi latihan kena sing kena gitu mirip. Yan makané enak mangkin berdua. Loro. Ayo, ya. Kena mereka nang kayangan. Ayo, ngiring. Sing.